apa yang udah terjadi sama aku. Kalian lihat aja aku ini udah kayak tikus kecebur gigot. Jadi gini ceritanya, woi. Siang tadi kan aku lagi me time sambil maskeran. Tiba-tiba aku mat gila si perempuan ini merepet-repet dia, woi. Katanya aku tiap hari aku, woi, udah 2 bulan gak mandi. Terus mau dimandikannya aku, woi. Bentar. Bisa kita bicarakan baik-baik. Tuhan, kok bisa cepet kali aku dapat babu kayak gini, woi. Babu sejujurnya gak kotor-kotor kali aku kok, woi. Masih lebih kotor pun otak kau. Kayaknya masih ada kerjaan gue. Aduh, makhluk apa lagi nih, weh? Kok bisa dia muntah sebanyak ini? Nggak sopan kali. Babu, pelan-pelan gosok rambutku. Rambut adalah mahkota, ngerti nggak? Aduh, rambut dikit lah jadi perempuan. Kau lihat berbagai kali kau jadi tukang urut. Akhirnya udah mau selesai, weh. Lah, kok masih ada si bibit jahanam ini? Cepatlah badanku, babu. Jangan lagi kau video-video. Aduh, beginilah nasib kalau hidup sama manusia konten. Oke, Mas